Daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate ja vaatate saadet numbriga 451. Kas te olete kõik oma Spotify Wrappedi juba läbi vaadanud? Ei ole. Mina lõunase sital käimise ajal vaatasin läbi ja ma olin kuulanud 89 000 minutit see aasta, nii et ma loodan, et mul on üks kuu veel aega, et äkki saab selle... Kus ma seda vaadata sain? Spotify appist. Ta on mobiili appis praegu. Mm-hmm. Ja, mobiili appis issand. Oota, aga äkki ma saan vaadata. See on... Ma ei ole... Ta võtab veits aega muidugi, et sa võid siia taustale vaadata. Nii, ja sa tahad teada, mida ma kõige rohkem olen kuulanud, eks? No, teoreetiliselt jah. Mina sain kokku, oota, 25 956 minutit. Ja top artist oli Run the Jewels. Vist kunagi korona ajal sain mingi 120 000 minutit. Jeesus, sul on mingi konstantselt peal lihtsalt see? Jah. Mm-hmm. Muusika on tausta. Issand, see on nii pikk ju. Siin on palju asju. No sa võid lõppu ka kirjata lihtsalt. Nii, seda minuteid kokku on 14896. Miks ta sul on üldse, kui sa ei kuule sealt midagi? Ikka kuulen siis, kui ma autoga sõidan. Mhm. See ma tegelikult väga pikalt olin Apple Musicu peal ka, nii et, siin viimased paar kuud jälle olen tagasi Spotify peal. Ma vaatan seda Silicon Valley seriaali praegu, siis seal oli just üks nali, kus öeldi, et kui läbi kukkuv projekt on ja siis öeldi, et see on nagu kõige kõrgem läbi kukkumise tase, eks siis Apple Maps. Mm-hmm. See oli väga hea nali. Ma isegi tean, et see asi on eksisteerinud kunagi. Mm-hmm. See eksisteerib siia maani. No näed, palju õnne kõigile kolmele inimesel, kes seda kasutavad. ei, sa saad valesti aru. Kõik Apple kasutajad kasutavad seda. Selle pärast, et milleks tõmmata Google Maps appi endale. Mm-hmm. Ma pakun, et isegi kredi Tim Cook kasutab Google Mapsi tegelikult. Ilmselt küll jäst, muidu ta lihtsalt teeksiks ära, no. Jah. Kuskil lihtsalt keset põldu. Heakene küll, keset põldu ei jäetud eelmise saate alla kommentaare, neid jäeti õigetesse kohtadesse. YouTube Smells Like Racing kirjutas, et SimCity 4 sulgudes 2003 võimaldas ehitada erinevatele tükkidele niiviisi, et ühele tegi tööstuse ja teisele kodud ning kodude väärtus ei mõjutanud, sest saaste ühelt tükkil teisele ei levinud. SimCity 2013 oli täielikult multiplayer, aga kõik vihkasid seda, sest selle tõttu oli mängul Always Online nõue ja EA serverid ei suutnud kõikide mängijatega toime tulla. Lisaks naabrid keerasid oma linna tuksi ja see mõjutas ka sinu linna. City Skylines 2 on peaaegu enamus SimCity sulgus 2013 featureid jõudnud järgi teha ja kui uut mängu alustad, siis võid valida Unlock All, siis saad kohe kõiki teid ja koole ehitada. Mm-hmm. Siuksed lood. Kas sa korra põgusalt mainid, kas teil oli SimCityst juttu eelmises saates, ma ei jõunud kuulata? Põhimõtteliselt natukene mainisime, jah? City Skylinesi kontekstis. Jah, just sealt sellest mitmikmängu teemast ja kõige sellest ja kuidas me mina ja Ago jõudsime ikkagi otsusele, et City Skyline 2 on igav. Okei. Okay. Mis te teed? Kus üles ma mäletan SimCity selle 2013. Aasta versiooni kohta nii palju, et seda mulle meeldis miski pärast hästi palju nagu YouTubist mingit Let's Playsid vaadata. See tundus nagu piisavalt huvitav selle jaoks. Kas sul oli tollel ajal depressioon või? Võib olla. Ma ei välista, et see jääb kuskil sinna aega. Mitte, et see naljakas oleks, aga... aga kui ise ei naera, siis kes ikka naera? Täpselt. Discordi Siim kirjutas, see hetkel vist esimene FIFA, jutumärkides FIFA, mille kohta ma ütlen, et see on sit mäng ja tõesti ei soovi, ei ole viitsimist väga mängida. Samas mingi 100 kuni 120 tundi vast ikka sinna praeguseks sisse valanud. Tavaliselt see sit mäng, aga pole midagi paremat asenduseks ka võtta. Hetkel nii sit, et jah.
Ma saan aru, et ei ole hea. No, ma arvan, et see mäng ei ole kunagi hea olnud. Kui sa kuritarvitad sõna sit nii palju ühe lühikese kommentaari jooksul. Mõtlen, et mida EA välja arvatud, siis see nimi seekord teisiti teinud seal on, et ta kuidagi eriti sit on tänavu aasta. Äkki see on mingi selline sõike, psühholoogiline error, et sa vaatad, et see mingi muu nimi, siis tähendab, et see mingi muu mäng ja siis kurat, see ei ole ikka FIFA. See on see ikka olegi. Teine mäng. Mm-hmm. See on ikka vast midagi muud. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja XD küsis, mis järjekorras Maariot tuleb mängida? Oskad sa selle vastata või? Õiges järjekorras. Õiges järjekorras, suva, mängi mida tahad. Jah, võta üks kõik milline. Et... Maariol vist töötab see ilmumisaasta järjekord kõige paremini või? Tõenäoliselt jah. Vaatame, oota kõrge, kas samas, super... Kas ikka on... Galaxy on ju tegelikult ja siis see Sunshine on ju suht vanad, aga head. Et seal alati see ilmumisaasta võibolla ei mängi nii väga rolli. No, ei nagu, ta mõtleb nagu kronoloogilises järjekorras. Et sul ei ole nagu... Lihtsalt, et alustad kõige varemast ja tuled kõige uuemani seda. Okei. Okay. Jah, seda mõtlesin. Mm-hmm. Ah, selles, okay. Et kui sa tahad kõik mängida, et mis sõide järjekord oleks. Mm-hmm. Kuidas on õige teha, aga nagu see on Maari puhul on täiesti suva. Seal vist lugu ei muutu ja ikka veel tahab printsessi kätte saada. Ei ole mingit lugu, come on. Kas Maari ei saa vihjetest aru või? Mm-hmm. Printsessi annab konkreetselt vihjeid, et ta ei taha Maari, et aga ei Maari ikka proovib. Mm-hmm. Obsessed much. Mm-hmm. Sellist olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole podcast@level1.ee on selline kena aadress, kuhu võiks kirjutada aegajalt Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kõik muud kanalid, kus te arvate, et me leiame need kommentaarid üles. Aga räägime mängudest. Ma vaatan, et Andri on soovitusi järginud. Mis on soovitusi? Räägi kohe sellest alguses siis, mis soovitusi? Eek siis Ago, kes eelmine tal meil saates ja rääkis sellises mängus nagu Death Must Die ja ma otsustasin selle peale, et kuna Steamis olid ka need soodusmüügid, kus selle sai suhteliselt kommirahast kätte, siis ma võtsin ta ligi ja Steam teki peal väga mõnus kogemus. Eek siis ta põhimõtteliselt nagu Ago täpselt võtiski, et on Hades ja Vampire Survivals oma vahel kokku pandud, natukene Diablot ka juurde pandud minu mõelest esemete sellised asjade kontekstis ja ta nagu töötab mõnusalt, mis on võibolla selle mängu puhul ta kuidagi, et küsimus, mille Lago ei osanud vastata näiteks oli see, et kui pikk on üks mäng. Üks mäng on Death Must Die 20 minutit, eks siis ta juba on parem kui Vampire Survivors, kus oli 30 minutit. Ja see esemete asi on tegelikult nagu lisab tuusa lisandväärtus, aga ta kuidagi tundub ikkagi pooliks, sest et seal on näiteks ala, kuidas ma praegu esemete väärtust analüüsin on see, et ma lähen pood ja siis vaata, mis kallim on, et okei, okay, see on kallim ja räägut peab parem olema. Et lihtsalt sul need erinevaid mängu kontekstis need pildide tegemisvõimalus on nii palju, et selle järgi ka oma nagu kuidagi esemet paika panna tundub natuke lollakas ja vähemalt ma nagu mina ei suuda niimoodi seda mõelda, aga ta on tuus selles mõttes, et sul need tegelased on väga erinäolised, kellega sa siis proovid surma ära tappa. Ja ma küll teise levelis ei ole veel jõudnud, aga ma saan aru, et seal ikkagi on need levelid sarnaselt Vampire Survivalsile ka. Eks siis, et esimene ongi mingi üks level ja siis tuleb mingi teine keskkond ja kolmas keskkond. Et selles mõttes on tuus ja mulle meeldib see, et ta on lühem ja ta on kuidagi nagu varieeruvam ka kui Vampire Survivals. Eks siis Steam Decki peal mulle väga, väga, väga meeldib seda mängida. Mm. Nice. Mulle kuidagi hetkel on nendest Vampire Survivor stiilis mängudest kuidagi sõike üleküllus. Sai neid võibolla liiga palju mängitud äkki. Minu ilmselt kasuks räägibki see, et ma peale Vampire Survivors olengi vist korra seda potato dissi proovinud ja tegelikult rohkem ei ole väga neid. Mis asja? Mis ta oli? Potato? Potato. Potato dissi. Kartuli roog.
Ja, et, ei, miks ka mitte. Et selles mõttes, et kuna nagu mul on piisavalt pikk tühimik nende Sandri mängude vahel jäänud, siis see minu jaoks töötab täitsa hästi, aga ma saan aru jah, sest et tegelikult see, ta on nagu mingi Flappy Birdi laadne fenomen, et mingi üks sand saab hästi popiks ja siis kuidagi kõik hakkavad tegema seda sellepärast, et nad tunnevad, et muidu tekib FOMO. Mhm. Alright, no, mighty. Kui me oleme juba Steam Decki lainel, siis teeme jälle pingpongi. Mina mängisin ka nüüd jälle üle pika aja Steam Deckiga. Võtsin eelmise nädala mõjutusel ette esimese Half-Life'i, mis ma sain aru, et algselt ei töödanud Steam Decki peal nii hästi. Mina ei saanud näiteks mängida, sest mulle reaalselt see tegelase liigutamine ei toiminud, et kuigi ta on Steam Deck verified, I don't know, mul nagu ei töötanud see. Ma arvan, et Valve'i kontoris lihtsalt keegi pani selle linnukes ära, sest ei saa ju olla nii, et Valve'i põhiline mäng ja tööta nende põhilisel mängumasinal. Mm-hmm. Nüüd enne lihtsalt ei olnud põhjust vaatsed, et ah, tok tuleb, et küll siis nagu need numbrid hakkavad kerkima, et jätame midagi nagu üllatuseks ka, et ooo, nüüd töötab. Täpselt nagu nad parandasid just selle animatsiooni ära, mis oli nagu launchist alates katki, kus mingi teadlane tõmmatakse läbi akna suure kombitse poolt. Mm-hmm. Ja siis nagu originaalist ta lihtsalt tilbendas seal kombitse lähedal, nüüd on nagu reaalselt kinni seal. Okay. Aga jah, jah, hea mäng on. Nii palju kui ma viitsisin mängida seda mingi tunnike algust. See Half-Life'i puhul, noh, ma arvan, et korra on võibolla siin sobilik sellest dokist rääkida, et see esiteks see dok tekitas tunda, et fuck, ma olen vala. 25 aastat. Ja see nagu, ma kirjutasin sõbrale, kes mulle kunagi Half-Life'i näitas, kes oli, põhimõtteliselt kui see mäng välja tuli, siis ta vist kadaka turult või kuskilt sai selle esimese koope. Noh, hiljem ta ostis muidugi originaali ka, aga siis kui ta näitas mulle seda mängu, ma ei nagu holy fuck, see on nagu kõige ägedam tulistamismäng, mis sinimaani on tehtud. Kirjutasin talle ka, et jah, ilmselt oligi, siis kirjutasin talle, et kuule, et Half-Life sai 25. Ta oli ka siuke, et persse, me oleme vanad, et see on pea. On aeg lõpuks vastas. Aga selles suhtes, et noh, ja tegelikult, mis ma veel mõtsin, oli see, et reaalselt ma vist ei olegi peale seda, kui ma ei tea, mingi põhikoolis või algkoolis selle läbi tegin. Ma vist ei olegi rohkem seda mängu mänginud, kuigi ta väga meeldis mulle. Aga mulle ei teised asjad, olid ka see Blue Shift ja... Jah, ma just asja küsida, et palju sa DLC-dega kogutanud oled. Need ma mängisin ka ikka kõik läbi, sest ma mingi hetk sain kõik need nii-öelda originaalversioonid ka, siis ma mängisin kõik läbi. Kas see Blue Shift oli see, kus sa nagu suhteliselt mängu alguses läksid kohe sinna tulnukate planeedile või? Vist oli see, või oli see Opposing Force, emas kummas oli ja see Blue Shift oli ju see, kus sa mängisid selle turvamehena. Jah, täpselt. Mm-hmm. Aga kas sellele need remake'id on ainult Half-Life'ile tehtud või? Aga see on ka fännid ja tehtud see Black Mesa. Mm-hmm. Aga nendele DLC-dele pole mitte midagi sellest tehtud või? Mm-mm, ei. Okay. Kahju. Võibolla moodi attacki on midagi teinud, sest ma usun, et kuna mootor on ju sama, siis ju teoreetiliselt kui importida see sinna sisse attacki saab, ma ei tea, peaks uurima. Mm-hmm. Mm. Jälle aga midagi ei, see avastada. Ja see Half-Life on ikka reitsilt hea mäng tegelikult siia maani, et olgugi, et on vana mäng, siis ta on nagu hästi igalend. Noh, küll mitte graafiliselt, aga mängitavuse mõttes on ta ikkagi väga. Suts muud oli jää, aga noh, nii palju ei viitsi mängida kui Half-Life 2. Ma vaatasin just tiimist 39 minutit on mängitud ja ma ei ole tundub, et ma ei ole ainuke, kes nagu sellest tokist inspiratsiooni sai, vaata, et Rainer on 44 mintse. Veel, mida sai Steam Decki peal mängitud enne, kui ma selle jälle tagasi ära pakkisin, oli Diablo 4.
asi, millest Allan pole ka senimaani veel rääkinud, kuigi ta on ka seda teinud Steam Decki peal. Jah. Kas te mängisite siis Battle.neti versiooni või Steam'i versiooni? Ei, mina ostsin tegelikult juba päris tükka aega tagasi, aga siis ta oli ka, ta ei olnud täis hinnaga, ta oli vist mingi äkki 50 eurtsi või isegi alla selle. Et ma ei tea palju ta Black Friday ajal oli, aga jah, mul oli nagu see, et mõtlesin, et tuli Steam'i, Steam Deck Verified võiks ära proovida, sest most likely ma Xboxi peal ei viitsiks seda mängida. Et kuna ma Diablo 2 remasterit mängisin ka Nintendo Switchi peal ainult, et siis see handheld variant nagu Diablole täitsa sobib. Et iseenesest, ma ütleks, et ta on hea mäng, aga ta ei ole minu jaoks võibolla siis piisavalt nii hea, et ta naelutaks enda külge. Et miskit on ikkagi minu jaoks seal puudu, mis enam ei haaku, et või siis ongi lihtsalt see, et ma mängisin omal ajal Diablo 2 liiga palju ja ma ei viitsi enam sarnaseid mänge mängida. Ja ma arvan, et minu probleem, mul on nagu ka selline, et mängisin mingi tunnike võibolla seda algust, aga kuna ma olin nagu seda algust juba beetas mänginud ja noh, beetat hästi palju mänginud, mingi paarkend tundi, siis eri nagu ei viitsi ennast uuesti läbi kütta sellest materjalist, mida ma näinud olen. Et kõige nagu ta on väga hea mäng, siis ma ei tea, tõenäoliselt jääb ootama mingit järgmist, ülejärgmist aastat, siis kui tekib selline paus mängudesse, kus mitte midagi peale ei ilmu. Et praegu natuke liiga palju uusi asju. No, jätkuvalt. Mina olen Diablo 4 Steam Decki peal mänginud seda Battle.neti versiooni, mitte Steam'i oma, ja minu nagu küsimus tekiski kohe peas, et kuidas need asjad huvitav erinevad Steam Decki peal, aga kuna te Battle.neti versiooni oleme saanud mängida, siis te kindlasti ei oska midagi öelda selle kohta. No tegelikult on ju te ikkagi Battle.neti versioon, lihtsalt tal on see Steam'i wrapper on ümber. Jah, ma just nagu mõtlen, et kas seal nagu midagi muutunud on selles kontekstis, te tegelikult välja arvatud see osa, et teda läbi Battle.neti oli väga keeruline tööle panna. Siis ta tegelikult ikkagi seda nagu jooksis väga hästi. Ma arvan, et seal ilmselt ongi, mis seal muutunud on, on lihtsalt see, et vaata, kuna inimesed taustal ei näe seda nii-öelda Battle.neti client installi. Et ma arvan, et see tehakse kuidagi vaikimisi seal ära ja siis lihtsalt logidki enda selle kontoga sisse. Ja... Sest vist ainult nii palju oli, et see Battle.neti logimisaken äkki viskas mingi hetk ette. Kui ma ei eksi, ma võin eksida ka, aga minu meest oli see, et sulle tuli jah see sinine Battle.neti login aken tuli ette, logisid sisse ja läksid elu ka edasi. Aga seal mingisugust jõudluse teemat või sellest küsimust võib tekkida taha või? Et läbi selle, et ta nii-öelda jookseb native'is läbi selle SteamOS'i, et siis ta kuidagi ala võtab vähem akut või jookseb paremini? Ma ei tea, sest iseenesest ma... Kuna Diablo 4 oli selline mäng, mis nagu... Ma veits testisin Steam Decki ka, et mul on see Steam Decki dock on ostatud, mis iganes Hiina firma oli. Et see on ostatud, siis ma proovisin teleka taga, et ma sain isegi niimoodi välja pigistatud, et 1440p selle FSR-iga ja siis graafika seadad äkki olid mediumi peal, et siis isegi sai 30 kaadrit sekundis mängida seda täitsa. Okei. Okay. Noh, muidugi kui suuremaks lahinguks läks, siis kukkus ikka alla 30, aga nagu lihtsalt põhimõtte pärast kui see, et Steam Deckiga tegelikult saab põhimõtteliselt 2K-s ikkagi mängida, et see oli päris lahe. Et performance osas ma ütleks, et ta pigem jookseb väga hästi, et see nii-öelda standard resolutsioonis, mis tal see Steam Decki native on, selle eest ta jookseb 60 kaadrit sekundis. Mina panin omal kõik mängud 45 peale lukku, nii et lihtsalt, et võtaks vähem akut. Aga Sten, on sul veel midagi või? Me oleme mõlemad mänginud Like a Dragon Gaidenit. Jaa. Aga mina olen kuskil... Las ma mõtlen, mingi 22 tundi võibolla, ma olen, mis ta on nüüd, neljanda chapteri alguses kuskil,
ühesõnaga ma olen keskendunud... Sul ei ole palju jäänud, ütleme siis nii. Jah, ma olen keskendunud pigem hästi palju nendele kõrvalistele asjadele, seal on need mingid side storyd ja mingid need hästi, hästi lihtsalt need ülesanded, mida sul tänava peal jagatakse. Kõiki neid olen üritanud ära teha, ma ei tea, nüüd lõpus on jõudnud see moment kohal, et ah poh või fuck it, teeme lihtsalt mängu lõpuni. Saab selle linnukese kirja. Mul algul oli see sama asi, et nad on siuksed piisavalt lihtsad, et nad nagu köidavad väga kiirelt ja siis sa unustadki ennast sinna mitmeteks tundideks neid tegema. Aga jah, ma tegin vahepeal tegin selle Gaideni läbi. Ja ütleme niimoodi, et mulle väga meeldis, et see reaalselt on väga, väga hea mäng. Noh, mitte nagu teised Yakuza mängud oleks halvad, aga kuna mulle Yakuza 7 Like a Dragon väga meeldis ja siis see on nagu siuke eel kõrvallugu, siis see oli ka nagu siuke rusikas silma auku ja ta oli, ma ütleks, et ta oli isegi tegelikult minu jaoks paremini tehtud, kui oli see 7. osa. Et ilmselt see on nagu... Ta on hea kompaktne. Ja, et ongi just see, et ta on lühike mäng, ta ei tundu lühike mingis mõttes, aga ta ongi nagu nii sisutäis ka, et sul ei ole nagu kordagi sellist asja, et siin on nagu üritatud venitada või midagi, vaid ta ongi siuke, et algab väga aktiivselt ja lõpeb ka nagu, noh, lähebki ühes nagu jutis sellega, et siukest low momenti seal ei ole, aga... Et noh, üks koht oli, kus sa pidid jah rohkem seal selles kaklusringis siis nii-öelda enda levelit tõstma, et mängus edasi saada, et väike spoiler. Aga... Ja ma rääksin eelmisel nädal täpselt sama, et sa pead seal möllama, et nagu sellest ei saa kõrvale hiilida, et see on vist tüüt, muus osas on kõik okei. Aga üldiselt teha on väga hea mäng ja ma ei tea, kui me juba siin laine loeme, siis ma mainin ära, et ma... Selle mängu nagu inertsis, siis võtsin Yakuza 0, võtsin ka ette, et alustasin Steam Decki peal, siis ma mõtlesin, et kurat, aga mul oli kuskil see mäng pooleli. Ja siis ma tuli meelda, et jaa, Xboxi peal kunagi sai hakatud seda mängima, siis ta ei pooleli. Ja siis nüüd ma olen seda vahepeal õhtuti nukkinud ja noh, ütleme niimoodi, et tegelikult minu jaoks on veits raske tagasi minna selle nagu vanade Yakuza mängude peale. Sest see null kuidagi vaata ei ole nagu nii siuke võibolla tempokas, et ta on pigem nagu siuke rahulikum kulgemine on. Et siis on nagu kuidagi sellega raske harjuda. Aga iseenest mäng on hea. Ma tahan proovida, milline kontrast on siis, kui ma lähen tagasi Kivami peale, mis noh, peaks ka nagu sinna rohkem nulli disaini koole kalduma. Aga nüüd ma, kui ma jõuan nagu Gaideni läbi, siis ma kardan, et kui ma nagu võtan nüüd järjest uusi jakuseid ette, Kivami ja 7 ja siis, et valmistuda uueks aastaks, kui tuleb see kuridi Infinite Wealth, siis on pekkis jälle. Ma tea proovisin Gaideni kaudu seda Infinite Wealthi demo proovisin ka ja see, mida ma nägin ja kogesin, mulle väga meeldis, et tal on täpselt see 7 siuke nagu twist on sees, et siuke väga, väga imelik on vahepeal, et see siuke stiil mulle meeldib ja ma tegelikult isegi väga ootan juba seda 8. osa ka. Aga kui me Steam Decki peal oleme, siis ma võtsin vahepeal ühe vana võla, võtsin ka ette või noh. Alustasin Steam Decki peal uuesti mängimist ja siis tuli meelde, et mul on see mäng kuskil pooleli, obviously Xboxi peal. Selleks on siis The Control, et sattus jah üks nädalavahetuse päev, kus ma... Või tegelikult jah, terve nädalavahetus oli see, et ma mängisin Steam Decki peal seda... Päris mitu tundi ja siis mõtlesin, et kurat, aga võiks ju Xboxi peal ka siis selle juba läbi teha, et kuna mul jäi vist mingi eelviimane missioon või midagi siukest oli. Ja siis Xboxi peal ma sattusin veits hoogu, hakkasin kõrval missioone ja asjuga tegema väga palju. Ja siis ma mõtlesin, et ma proovin selle mänguga achievementit ka ära teha. Kui hea see mäng Steam Decki peal näeb välja? Ma ütleks, väga hea näeb välja. Ma olin...
tõsiselt üllatunud, kui hästi ta jookseb ja kui hea ta välja näeb. Et ma ütleks, et ta on Steam Decki peal üsna sõike must play, et kui sul on ja sa tahad nagu seda mängu mängida, et siis ja noh, kui sa vahepeal arvuti tagant ära lähedki, et siis kindlasti võiks seal seda mängida. Aku kus juures peab päris hästi selle tavalise LED-paneeliga Steam Decki peal ka väga hästi selle mänguga vastu. Et mina vist ühe laadimisega sain kuskil kaks tundi sain vabalt mängitud või isegi kaks pool. Et, aga mäng ise on super hea, et ma olin täiesti ära unustanud, kui hea mäng see oli ja siis viisin Xboxi peal selle mängu lõpuni. Ja hakkasin nii-öelda endgameiga tegema, et seal veel neid kõrvalmissioone ja asju, et see on väga, väga rahul on selle valikuga, et selle uuesti ette võtsin. Ja kindlasti tahaks Element kahtega nüüd mängida. Jah, see on hea üleminek. Jah. Tuus, kui teeme selle Steam Decki laine lõpuni, siis Andri. Me Discordi kanali surve tõttu võtsin Steam Deckile, eks siis Steami tegelikult Tony Hawk's Pro Skater 1+2 ligi ja Steam, lihtsalt, et Steam Decki peal seda mängida. Mine mujale, kui lahe see seal on. Lihtsalt nagu, see ongi nagu, noh, kogu see lapsepõlv, kõik asjad tulevad selle mänguga täpselt meelde. Ja Steam Deck on minu mõist ideaalne platform siukse mängu jaoks. Ja. See on meil platform või Steam on meil koht, kus mul seda mängu ei ole. Jah, eks siis, et tõesti, et kellel veel ei ole seda Steam'i peal ostetud võtke, see soodukas siis sai läbi Steam'i juba või äkki veel? Ma vaatsin, et... Jõulusoodukas toob ka. Ja siis järgmise seili ajal raudselt on jälle all, et hinnad seega ei tasu muretseda, aga lihtsalt ma vaatasin 29. novembri mingi paar minutit peale keskööd, et huvitav, kas Steam'i sale veel töötab ja siis oli nagu täpselt oli läbi saanud. Aga see on vist, ma arvan, et me võiksime Activision Blizzardit sellega survestada, et nad ikkagi seda 3-4 ka riimeid ära teeksid, et ostame seda mängu igale pool, kus väheks saab posta. Ja siis tuleb Twitteris Phil Spencerit ülitada, et jõu, kuule, et 3+4 ei läks väga hea praegu. Ja. Siis ta võtab ehk aru pähe. Peaks lihtsalt spambotid tegema, kes hakkavad Phil Spencerile igasse sotsiaalmeedia auku talle kirjutama, et kuule, et 3+4 paluks. Kas Microsofti see ostmine või see nagu Microsoft Activisioni ostmine läks nüüd täitsa läbi, et on kõik juba lepingud asjad tehtud? Põhimõtteliselt, jah. No, siis tasub loota ja oodata, et äkki tuleb. Eks ta ei see. Siia lõppu veel natukene aasta lõpu toimetamisi. Mina võtsin järjest ette erinevaid mänge, mis võiks nagu ära proovitud olla enne, kui nagu see kuupäev kalendris vahetub ja number kalendris vahetub. Esimene asi, mis ma lõpuks ometi ära proovisin. Pikmin 4 demo oli mul, ma ei tea, kui kaua Switchile installitud. Nüüd proovisin lõpuks ära. Mäng, väga hea. Intro, mega tüütu ja lohisev, nagu mul oli kopp nii ees, kui ma mängisin. Kogu aeg klõpsi neid kõreti mingi dialoogi aknaid eest ära ja mingi kuula mingid kõige igavamat stoorit, mis kunagi välja on mõeldud, et nagu keda kotib lihtsalt laske mul neid mingid kõreti pisikesi pikmine püüda ja sellega neid kõreti ma probleeme lahendada. Ma ei pea teadma, kuidas mingi süsteem töötab niimoodi, et sa räägid mulle mingi kõreti 10 minutit hästi detailselt selle lahti, kui see on nagu kõreti ühe nupuga lahendatav. Kui sa mõtled nagu selle peale, et mängusuunitlus ikkagi on pigem nagu noorem põlvkond. Siis just seda enam peaks asja väga konkreetne lühike. Ma arvan, et suuremal juhul nagu lapsel suht ruttu kaob see huvi ära, kui ta peab nagu kilomeetrit mingid
õppematerjale vaatamas. Et... Mm-hmm. Lihtsalt vajuta nuppe ja sa teada, mis nad teevad. Mm-hmm. Või nagu kõige lihtsam on see, et kui sa mängu jooksul lihtsalt mingi sekundiks viskad ekraanile selle äärmisel juhul, et jah, et vajuta B, et visata Pikmin sinna kuradi sihtmärgi suunas. Ja siis mm-hmm. nagu ta visuaalselt näed ära, et ta võtab selle, korjab selle asja üles ja viib selle sinna kuriti punkti ära, mitte et mingi sõber sul seletab kuriti pika romaani ära, et jaa, nad on väga sõbralikud oled, oo, tundub, et nad on abivalmid ka, me ehitasime sinna ühe kuriti majaama, oi, ta viib selle sinna, huvita, mis nüüd saab, joppen puh. Mhm. Aga see tegelikult nagu mängu, täismängus see läheb mingi hetk paremaks. Mm-hmm. Et see on see esimese maailma puhul on küll see, et sa pead selle jura üle elama, aga pärast seda nagu on veits parem. Mm-hmm. Ja õnneks nagu ringi käia ja möllat oli lahe. Et selles nagu see gameplay osa on väga hea, aga kuriti sellele eelnev kadalip oli nii rõve. Mm-hmm. Mis tõttu oli väga hea ja värskanda mängida Game Passis natuke selliseid väiksemaid elamusi. Esiteks oli Cocoon, mis on selline mõistetusmäng, kus üks pisike putukalaadne olevus käib mööda mingid futuristliku kõrbe ringi ja lahendab mingid mõistetusi. Seal on mingi süsteem, et sa korjad mingi kera üles, paned mingile platformile ja siis sa saad selle kera sisse minna ja selle kera sees on hoopis teissugune maailm. Ja siis sa saad mingis punktis saad võtta ühe kera, minna sellega teise kera sisse ja mingid hästi huvitavaid kombinatsioone kokku panna, et mõistatusi lahendada ja see nagu selle mängu puhul mitte ühtegi õpetust. See lihtsalt intuitiivselt tehakse sulle selgeks, aga muidugi aitab kaasa ka see, et sul on põhimõtteliselt ainult üks nupp, millega asja teha. Mm-hmm. Lisaks siis ringi liikumisele. Aga ikkagi, et seal nagu null teksti ja kõik on kuidagi lihtne ja loogiline. Lihtne siis nagu selles arusaamise kontekstis, mitte mõistatuste lahendamise puhul. Aga okay. ta on visuaalselt äge ja ma ei tea, kuidagi lihtsalt mõnus, lihtsalt väga mõnus oli. Ja teine asi, mis ka pigem ei hoidnud mängija kätt, või nagu kasutaski just seda süsteemi, et hei, vajuta seda nuppu, nüüd sa tead, kuidas seda süsteemi kasutada, ta ei anna minna. Oli Jusant, või Jusant, või kuidas iganes seda hääldatakse, kus mingi tüüp ronib lihtsalt mäest üles ja siis selle mäe sees on olnud kunagi mingi linn, mingi tsivilisatsioon. Ja siis aegajalt, I guess, loed midagi selle kohta. Ma ühtegi teksti ei viitsinud lugeda, ma lihtsalt ronisin aina järjest ülesse. Mm-hmm. Ja see on nagu selline, ma ei tea, kuidagi lahe süsteem, vaatasin, et see oli Dontnodi mäng. See oli veits üllatav. Aga jah, Xboxi peal mängisin kasutud ronimiseks neid pulti triggerid, vajutad ühe alla, et ühte kätt kinni hoida ja siis lased teise lahti, et saaks teist kätt kasutada, et see saaks järgmise kohta asetada ennast. Siis aegajalt lööd neid vaiesid, et sul oleks nii-öelda checkpointid seina peal, et kui sa kukud alla, siis ei kukub täitsa põhja. Mm-hmm. Aga ma ei tea, mõlemad Cocoon ja Jusant peaksid olema sellised lühikesed asjad ka, et no, võib-olla teen läbi enne aasta lõppu. Miks mitte? Mm. Aga nagu Game Passi asjad, nii et tasub proovida kas või sellised tunnike paar. Mm-hmm. Nii, on veel kellegi midagi hingel. Mul tuli meelda, et ma ju vahepeal, kuna mind eelmises saates ei olnud, siis ma sain ka Mario RPG-d mängida ja... Mm-hmm. On tore, aga ma ei tea, kuidagi nagu ei köida nagu niivõrd. Et, seal on nagu väga hästi tunda seda vanakooli Squaresofti touchi, et siuke, nagu kõik need 90-ndate need Jaapani rollikad olid, aga kuidagi nagu see Super Mario võtmes nagu veits minu jaoks nii hästi äkki ei tööta siis. Mm. Võibolla tõesti. Ma ei tea, äkki nagu on ajastu teema,
et või siis nagu toona ei viitsitudki Mario puhul nii palju vaeva näha loo mõttes, kuigi nagu mm-hmm. sest rollikalt nagu seda ootakski. Paper Mario mängud hiljem on nagu rikkalikumat lugu pakkunud selles suhtes, kui Super Mario RPG tundub seda olevat teinud. Et nagu võibolla see ongi kõige suurem komistuskivi, et ma saan aru jah, et see on nagu klassikaline Mario lugu, et mis, seal, mis sa ikka tahad, aga kui sul on need kolm suurt tähte seal nime lõpus, siis võibolla natuke tahaks rohkem. Ja seda küll jah. Et, noh, mul vaata endal isiklikult ei ole nagu seda nostalgia osa ka, et ma pigem nagu ostsingi ta selle huviga, et kuna seda on nagu nii palju kiidetud seda mängu, siis et nagu võtaks ta ligi, aga noh, ei, noh, päeva lõpuks on ta nagu okei mäng, aga ta lihtsalt ei ole jällegi nagu mulle, et ma ilmselt mingi hetk ma mängin ta läbi, sest ostetult ta sai ja ta ei ole väga pikka, et vist 10 tundi oli see põhilugu, noh, kõrvaltegevustega vist oli veidi pikem paar tundi, aga sa oled nagu eestlane restoranis, et toit nagu väga hea ei ole, aga kuna juba nagu makstud sai, siis heakene küll, ma teen taldriku tühjaks. Jah, klassikaline eestlane. Kui sa korralikumus restoranis käis, sa tavaliselt sööd ja siis maksad, mitte see, kus sa enne maksad, see on söökla. Või noh, no, sa oled tellinud, noh. Suva, saad ära küll pointist. Ei, seda küll, jah. Ei noh, kahju lihtsalt on, kui mäng seisma ka jääb, et otseselt ju nii halb ka ei ole, aga lihtsalt on paremaid mänge, kuhu enda aega panustada. Või halvemaid. Või halvemaid, jah. Jah, teine kord vaata, isegi ongi ju see ka, et vaata mingi, noh, siuke nagu päris okei mängu puhul sul nagu ei käi seda klik ja siis võtad mingi ülipasa mängu ette ja siis sellega on see, et teed läbi ja siis oled veel see, et ilgelt sit mängu nagu kurat ma mängin seda veel. Vihkad ennast igal hetkel põhimõtteliselt, kurat kõige frustreerivam pask ever, aga kurat peab tiitriteni suruma ennast mingil veidral põhjusel. Sai ostetud. Või siis lihtsalt ei pea isegi ostetud olema. Enda mõtet. Tahtsin öelda seda, et ma just täna vaatasin seda, ei lugenud, aga ma nägin nagu seda Twitteris, seda IGN-i Walking Deadi, mis ta on Destinis, seda arvustuse lehte ja siis seal oli mingi 2.10, ma mõtlesin, KTM, see tundub nii hea, see tundub ikka väga, väga kohustuslik mäng. Oota, kui IGN 20 annab, siis see mäng peab ikka nagu siis peab ikka nagu ekstra halb olema see. Siis on lihtsalt see, et mäng on isegi esine, aga turunduseks IGN ka raha ei saanud. Ärme süvenda seda Gamergate'i paska. Kas te Allan võibolla on näinud, kuna ta kasutab Twitterit, kas sa oled näinud seda Xbox Tax teemat? Ei ole näinud. Ma ütlen ausalt, ma praegu kuidagi nagu töötatu ei ole üldse suutnud sotsiaalne võrgustikul silma peal hoida pigem. No siis on hea. Lihtsalt nagu viimasel ajal on tekkinud see vandenõu teooria, et absoluutselt kõik meedia väljaanded on kallutatud PlayStationi poole. Kas see on siis nagu... Et okei, on kallutatud, aga kus see Microsofti Tax sinna vahele tuleb? Ei, nagu Xbox Tax on see, et kui sul on mäng on Xboxi peal, siis nagu sellelt automaatselt võetakse punkte maha lihtsalt sellepärast, et on Xboxi peal. Okei. Mitte sellepärast, et sul on võibolla natukene kesised mängud olnud viimastel aastatel. Ei. Eks seal vaata, noh, selles suhtes see kallutatus nagu üks YouTuber, keda ma jälgin, siis noh, kes arvustas just hiljuti seda kuradi Sony Hunyakerit, see sitapoti ekraan. Portal, jah, seda ta oli ka, et ütles, et ta ei kavatse Sony palutud mingit kiidulaulu seal lauda, et see ütles kohe ära, et sead on täis pask. Et siis pärast ütles, et palun ärge vihake mind Sony inimesed, aga see on aus arvamus. Kuidas nad said selle PlayStation Portabaliga üldse niimoodi mööda panna, et PlayStation Nowga sa saad ju arvutiga streamida niimoodi, et sa ei ole samas netis. Jah.
Ei, see on sa, hea. Sa, ei, sa saad portaliga seda sama teha. Ei saa. Aga, ei, portaliga sa saad mingi 4G otsas, sa saad ka enda PlayStationi streamida. Ei, sa saad PlayStation, ainult sa saad portaliga streamida enda PlayStationist ainult neid mänge, mis sul on PlayStationi peale installitud. Oota, mis on isegi... now siis on? See on PlayStation Now enam ei olegi, see on seal PS Plusis lihtsalt streamid mänge konkreetselt, aga seda sa ei saa kasutada portali peal miski pärast. Ah, okei. Okay. Aga okay. See võrgu teema siis ka ikkagist ei ole enam, sest ma saan aru, et sa pead samas võrgus ka konsooliga olema. Ei, seda sa ei, saad seda Hiinas kuskil sitapoti peal saad sama teha. Okay, kui sul, aga... kui sul õnnestu pea, siis saad põhimõtteliselt ükskõik millises FIFIs istuda peas, et sul kodus PS5 töötab. Aga sellega vist pidigi probleem olema, et vaata Sten, sa oled ise ka rääkinud, et sul vist PS5 vahepeal lükkab ennast ise sisse või välja, et sellega pidi ka see probleem olema, ja, aga et vaata see põhiprobleem vist pidi see olema, et mingid suva hetkel vist PS5 lükkab ennast ise välja, et siis on nagu ekstra nukker, et sa oled kuskil kodus teemal mõtled, et oh, mängiks ja siis konsool on kinni lihtsalt. No selle use case on ikka konkreetselt ikka see, et sul on kodus lihtsalt ühe ekraani peale niivõrd suur konkurents, et sa tahad mängida, aga sa ei saa seda suure ekraani peal teha, siis mängid nagu peos edasi. Jaa, aga kõige hullem ongi see, et see nagu asi ei toimi isegi nagu koduvõrgus, et kui sa nagu mingit fucking enda kodu sise wifis vaatad mingit hakkivat pilte, et nagu come on. See on hästi palju mingit muutuid. Selle seadme hinnaga sa tegelikult saad juba jummal okei lisaekraani, mille taga PlayStation 5 mängida. Sa saad endale väga korraliku monitori osta selle raha eest. See on selles suhtes on see kurb, et tegelikult ju Sonyl käsikonsoolid või need on ju kogu aeg väga okei olnud. PSP, jah. PSP oli väga hea konsool ja tegelikult PS Vita ja Vita iseenesest oli ka päris okei. Lihtsalt... Ma just vaatasin mingit siin seda PlayStation Vita. Aga tulles selle Xboxi teema juurde, siis jah, pigem on ikkagi üldprobleem on see, et Microsoft ei ole suutnud nagu väga midagi head välja tuua. Ja ma ütlen ausalt, mul tegelikult endal nagu kas just kibestumus, aga pettumus on küll tund just selles osas, et nagu ootaks, või noh, ütleme siis niimoodi, et stuudioid, mida nad kokku on ostnud miljonite eest, on sitaks. Miljardite? Aga tule nagu, ja miljardite eest, et, aga nagu sealt ei tule midagi. Et millal see Microsoft hakkas nüüd kokku ostma, vist juba mingi päris mitmed aastat tagasi? Oi, jah, ootame, ma ütlesin selle... Microsoft buys Double Fine oli näiteks kõredima. No, Double Fine on suutnud nagu enda asja teinud. Jah, see oli 2019 näiteks, siis nad juba tegelesid selle asjaga. Aga vaata, mis aastal nad Minecraft ära asjad. See oli 2015-16. See oli juba varem, jah. Pam pam pa 2014. Jah. Sige veel varem. Et noh, selles suhtes, et isegi kui sul on nagu, ma ei tea, oletame, et Microsoftil oleks siia 5 studiot, siis ju nagu kuskilt ikka midagi võiks ju tulla. Ei no, vahepeal on ju tulnud see, mis see kuredi mäng on. Bleeding Starfield. Age näiteks aastal. Ma ei mäleta, mis aastal see oli, aga... See oli nii hea mäng, et see pandi vist 3 kuuga kinni. Ei, ta minu just on ikka lahti, aga lihtsalt nad ei tee update sellele. 2020 tuli vist. Ja, täitsa ka kinni pole minu just pandud. Peakski proovima, see on Game Passis ka ju kogu aeg pakub seal. Suht esikul. Ei taha. Come on. Kas sa oled kallutatud? Ja muidugi olen. Sony fanboy. Jaa. PlayStation Eesti maksis mind reigelt kinni. Mul selja taga on 5 PlayStation 5 ja 2 portalit. Ja ma just tahtsin küsida, et maksis nii palju, et siis pole saanud PlayStation 5 oma nosta.
Jah, just. No jah. All on kasutatud selle raha kõik gamblinguks. Jah. See PlayStation 5 Euronixi soodus hind oli siuke, mis pani sisimas nutma enda elu valikute üle. mis see hind siis oli? 479,99 koos Spider-Man 2-ga. Oli musta reede pakkumine. See on väga hea pakkumine. See on väga hea pakkumine. Nii, ja miks sa siit tassid nutta oma valikut üle? Sest mul ei ole esiteks hetkel selle jaoks raha ja teiseks mul on selle koha peal, kuhu PlayStation 5 võiks minna, on mul Xbox. Koos paljude mängudega. Aga sul on ilmselge huvi PlayStationi vastu, see tähendab, et Xbox tax kehtib. It's real. Just. Võt. Heakene küll. Sellised olid mängud ja muu kaasnev jutt. Sel nädalal, järgmisel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, mida on mõned. Siis youtube.com/level1.ee lihtsalt. Ilma punktita. Seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu meie boonus podcastile kohe, kui see ilmub. Ja kasutada meie lõustadega emojisid striimide ajal, kui nad toimivad või siis videote all kommentaarides lihtsalt nii sama ei pea ootama mingit aega ning seda võimalust on kasutanud nupule vajutanud Jutlusta X Rasmus, Mihkel, Kadri Örü, Hanna Donisium, Rallih 007 Reio, Medved 42, Jumal 69 lamao. Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin ja Snapster, aitäh teile. Aitäh teile. Ja ühtlasi ma nägin siin ka ühte kommentaari, mis on vist kohe tulnud. YouTube'is Raivoi ütles, et Knights and Merchants oli ka päris ägeda ülesehitusega mäng. Tuus. Ja mis see kontekst on üldse? Ma ei tea, ma ei mäleta. Raustalt okay. me rääksime erinevatest asjadest. Hui peab mäletama kõik asju. Võtta siis. Level1.ee võtta YouTube'is ka. Mängude materjali YouTube'i? Jaa. Andri peab tegelema asjadega. Level1.ee sinna lõpuks ometi jõuab Super Mario Wonderi arvustus. See on mul paar lauset siia lisada. Ma olen põhimõtteliselt teksti valmis olnud teha. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 1. detsembril SteamWorld Build PC Switch PlayStation ja Xboxid, Dragon Quest Monsters The Dark Prince Switchi peal ning Batman Arkham Trilogy jõuab ka Switchi peale. Kõik see 1. detsembril. 5. detsembril Disney Dreamlight Valley ametlik release PC, Mac, Switch, PlayStation ja Xboxid ning Sonic Dream Team Mac ja iOS peal. 5. detsembril ning 7. detsember Warhammer 40,000 Rogue Trader PC, Mac, PS5, Xbox Series XS, Lego Bricktales VR Quest 2 ja 3 ning Allani lemmik Avatar Frontiers of Pandora PC, PlayStation 5, Xbox Series XS. Yeah. 7. detsember. Yeah. Avatari mäng on küll siuke, et absoluutselt ei oota. See on, no selles mõttes nad on lükanud selle detsembrisse, mis on kõige kindlam viis garanteerida seda, et keegi ei mäleta, sellepärast, et jaanuari mängu sa veel mäletad, sest see on nagu aasta lõpaga seotud, aga detsembri kuu on see, kui kõik tegelevad aasta mängude välja selgitamistega ja nagu mängimiseks jääb nagu veits vähe aega ja siis on lihtsalt seal, sa oled seal kuskil tagumise prügi hulgas ja see on pekkis, aga noh, eks näis. Eks siis detsembris mängivad kõik häid mänge niguni, mis selle aasta jooksul ilmund on, et detsembri mängud jäävad niguni taha plaanile. Mina ütleks siin kohal seda, et ärge mängige seda Avatari, et Ubisoft lasi see aasta väga palju parema mängu välja, milleks oli The Crew Motorsport, või Motorfest, sorry.
Nii hea mängida siin minaga pole mööda. See, ma ütleks siin kohal, et kõik kuulajad, kes nagu mõtlevad selle peale, et kas osta või mitte, et ma annan enda nagu ühe tärni viiest annan selle mängule ära, et raudselt ostke parim mäng. Vähemalt üks, kui mitte rohkem. Ei no, selles suhtes, et ikkagi nagu Baltikumi kõige suurema Ubisofti fänina on see nagu väga hästi hinnatud mäng, et noh, see on number üks viiest. Ei, siis on ekstra hea. Seda tasub vaadata tõesti, jah. Ma võin templi ka sinna mängukarbile peale lüüa, et the best shit ever. Avatari muljed võite jääda ootama leveli veebilehele ja võibolla ka YouTube'i mingil hetkel, kui Robert selle koodi kätte saab. Ma just mõtlesin, kui sa ei ütle, kes seda arvustab, siis ma oleks öelnud kohe, et mina see ei ole. No ei, no sa võid siia maani öelda seda. Keegi keele. Robert lihtsalt, meil on nüüd võistlus tekinud, et Robert tunneb, et ta peab ka ikkagi paadunud Ubisofti fänn olema, et ta tahab mulle kandudele astuda. Kas sa tunned ennast ohustatuna? Ei tunne, sellepärast, et mul on ikkagi Trump ees, mul on The Crew Motorfest on Xboxil kõvaketel installitud jätkuvalt ja kui ma suudan mingi hetk endale Assassin's Creed Mirage'i kaosta, siis ma olen jätkuvalt number üks. Ja sa siis tahad öelda, et sul on kõik kolm selle aasta Ubisofti poolt tehtud mängu olemas, jah? Ei, Avatari ei ole. Avatari praegu ei saa ka veel. Kas Ubisoft on nüüd see midagi veel lisaks teinud sellel aastal või? Raudselt sitaks, kui vaatame Ubisoft. Mingi täiksed asja välja. Just Dance, obviously. Jah. Assassin's Creed Nexus VR, põhimõtteliselt. The Settlers New Allies. Oli küll, oli tõesti. The fuck on Oddballers. See on jaanuaris. See, kui sa käed asku paned ja siis tunned oot pooli endal. Tasku viljard. Jaanuaris on ilmunud mingi touchball, rahvastepalli mäng. Tuus. Siuksed asjad siis tänavu. Aga väga rikkalik ei ole see valik tõesti. Settlersi mäng vist ei ole kõige kiidetud. Ei ole. See oli ka siuk ämber neil. Juuse skoor on 2,7. No siis ikka on midagi pakkuda. Vähemalt 2,7. Installida tasub. Oota, kas see tuli välja ka. Valiant Hearts Coming Home mobiilidel. Võibolla. See vist oli see Netflixi mäng. Nii öelda. Selged pildid, aga alustame kodumaiselt. Arvamus ja kultuurileht Üpsil on ei jätka uuel aastal uute artiklite avaldamist. Selline kurb uudis, aga hea uudis on see, et veel selle aasta numbrises paugutavad nad mänguartikleid. Kolm tükki. Ja üks neist vist on juba praegusel hetkel väljas sellise Call of Duty Modern Warfare 3 kohta. Jah. Kahju Üpsil onnist, aga... Piinlik tunnist, aga esimest korda kuulen. Isegi meie leveli podcastid on seal üleval kogu aeg, nii et... Me oleme tihedalt seotud. Väga hea, et sa tead, millega sina seotud oled. Aha. See raudselt ei loe lepinguid ka läbi, lihtsalt kirjutad altkirja alla ja... Ikka loen. Lepingud ma loen alati läbi. Kas ka need lepingud, mis mingisugus programmi alla laadides ja installides tuleb? Sõltub. Mõnikord jah. Okay. Kui on mingi vabavaralise asjaga tegemist, siis on pohju, aga kui
kui on asi, mis on nii-öelda muidu tasuline, aga saad nii-öelda triali saad tasuta, siis seal ikka teine kord loen läbi. Aga ma ise ma arvan, et Ypsiloniga juhtub natukene sarnane asi, mis raadio kohe õhtuse vööndiga. Eks siis, et tegelikult siuke underground kultuur ei saagi peavoolun eksisteerida, et ta peabki olema underground ja see on see võimalus, kus asi nagu võitseb. Et kui sa proovid seda kuidagi nagu peavoolu kesta panna midagi sellist, mis tegelikult peakski olema põrandalune, siis see asi nagu lähebki natuke nihkesse. Aga mis meie oleme? No mina olen Andri, ma ei tea, mis sa oled. Ei, ma mõtlen nagu selles suhtes, et kas level 1 on peavoolumeedia või on ta ka underground? Kuidas sa ise tahad defineerida? Ma ei oska selles suhtes, sellepärast ma küsingi. No, mõtle vastus välja, siis tõenäoliselt on risti vastupidine. Aga siin tegelikult on päris hea küsimus, mis on indie? Jaa, mis on indie? See küsimus kerkis ülesse siis muidugi The Game Awardsiga seoses. Seal on muu seas olemas ka parima indie mängu kategooria ja selles kategoorias on esindatud ka Dave the Diver. Dave the Diver on mäng, mis Andril näiteks on väga meeldinud, Nelele meeldis väga. Ja esmapilgul ju võiks öelda, et oi, see on ju selline tore kena indie ramps, sellepärast, et ta on eelkõige muidugi pixel graafikat kasutab ja kasutab nagu neid temaatikaid ka. Noh, need mingid igasugused sellised simmid ja kalastamismängud ja mis iganes veel on ju. Kõik need elementid, mis ühes heas indimängus võiks olla, on siin olemas. Aga probleem on nüüd selles, et selle arendaja on selline stuudio nagu Mint Rocket, aga Mint Rocket kuulub tegelikult Nexonile, mis on siis selline tore Hiina suurfirma, kellel on hästi palju raha. Ja mis by default tähendaks, et Dave the Diver ei ole kohe üldse mitte indimäng, vaid selline kõva AAA. Ja siis nüüd ongi kerkinud küsimus, et kas see on nüüd okei, et ta on seal kategoorias olemas või mitte? Mida nagu indie oma olemuselt tähendab, et on nagu sõltumatu ja, või nagu independent studios poolt tehtud? Sest minu mõelest filmide kontekstis vist ikkagi räägitakse eelarve järgi, et näiteks kas Rodriguez filmid on indie, kui tüüp lükkab sinna nagu põhimõtteliselt suurte Hollywoodi stuudiote eela arvet taha ise? Ma ei tea, see on natuke hästi selline ähmane asi, sellepärast, et kui nagu Rodriguez teeb ja tal on hästi palju raha paneb üksinda sinna filmile, siis ma pigem ei kvalifitseeriks seda klassifitseeriks seda indina. Sest ta raudselt ju ikkagi tal on kontakte piisavalt, et ta tõmbab endale ikkagi sinna kuridi korralikud kruud taha ja mingid siuksed ta teeb põhimõtteliselt nagu Hollywoodi filmi, aga ise enda taga magamistoas. No siis ta on lihtsalt, set on tema magamistoas. Triple A movie nii-öelda. Aga see on hästi raske piiritleda. Ma saan aru küll, miks teda indiks valiti just nagu nende elementide pärast, mis ma üles loetlesin, et see on selline hea lihtne, sa vaatad, et piksel, indi. Ja ma arvan, et ka nagu eelarve kontekstis tegelikult ta oli kindlasti väga mitte nii suure võimekusega tehtud nagu see emafirma rahakoit lubaks aina. Võibolla. Aga ma arvan, et see on see küsimus, mille me jõuame järgmõttel aastatel veel enam, sest et võtta hästi pikalt oli indi nagu selline turundus omadussõna, et umbes, et toetame väikseid on ja kas nagu, kas David Diveri arendajad ise on kuskil ennast indiks nimetanud? Minu mõelest ei ole. Jumal seda teab. No, see on ju see sama, nagu ju mingid indie mängud on Ubisofti ajalt ju ka tulnud, et Ubisofti on mingid väiksemad stuudiod. Aga vaata, seal on see vahe sees, et kes on levitaja. Et üks on nagu arendaja, teine on levitaja. Et selles mõttes, et sa saad ju ikkagi indie mängu stuudio võib teha ja ta võib oma levitajaks võtta Ubisofti. Et seal on hästi palju nüantse tegelikult küll.
aga no, mina ütleksin Dave the Diveri kohta indie, hoolimata sellest, et ema firma raha kotid on lõpmatud. Mm. Ei tea, jah. Siin nagu tundub selline case, et ega Dave the Diver tegelikult muus kategoorias väga ei võidaks sel juhul. See on rohkem nagu selline halastus, et sa tahad, et kuskil neil läheks hästi, aga mujal kategoorias lihtsalt ei saa panna, sest seal on nagu garanteeritud kaotus. Mm. See on nagu põnev olukord, kus siis nagu indie on see ja kõik muud mängud on. Yeah. See on üks näis, nagu see lihtsalt nagu sel aastal kuidagi paistis silma sellepärast, et The Game Awardsil on nagu muid kategooriid ka, kus inimesed ei ole rahul või see lihtsalt nagu näitavad, et kuulge, et seal asi lonkab, et seal oli see, noh, kõik need e-spordi kategooriid on nii kui nii mõtetud, mm-hmm. aga seal oli selline tore nüants, kus üks nendest e-sports coach of the year kandidaatides kirjutas, et joo, et ma ei ole eelmisel aastal coachina üldse töötanud, et miks ma seal esindatud olen üldse. Ja siis kas või see, kuidas Destiny 2 on seal best on going mängudal, aga üldiselt nagu isegi Destiny hardcore fännid ei ole selle mänguga väga rahul enam. Ja, mm-hmm. ja et seal on nagu palju probleeme, et nagu hästi siuksid konarlike kohti on Game Awardsil küll. Eks siis nagu terviklikul probleem on The Game Awards mitte selles, kas Dave the Diver on indie või mitte. No mõlemas lihtsalt, aga Game Awardsis kindlasti Game Awardsil on väga suur probleem, selle nimi on Jeff Keighley. Mm-hmm. Ja ma just katsun küll, et meil isegi Game Awards ei ole probleem, Jeff Keighley on probleem. Eks tegelikult see on suurem kui Jeff Keighley, aga kuna tema on selle ürituse nägu, siis ilmselgelt ta saab kogu selle kriitika enda kaela. Kas see on põhjusega saab? Mm-hmm. Põhjusega saab, jah. Jah, seda nii kuni, alati põhjusega. Kriitikat on kunagi saanud ka Cyberpunk 2077 viimasel ajal saanud rohkem kiita. Näiteks kiita selle eest, et nende Phantom Liberty DLC oli väga hea. Ja see oli lausa nii hea, et seda on müüdud umbes 4,3 miljonit. See on tegelikult isegi üllatavalt vähem. Ma arvasin, et on juba nüüdsegi. Ma ei tea, tundub küll, sest... Või ma ei tea, palju see tavamäng müüsi ikka rohkem. Vaatame kohe, äkki me leiame üles. 25 miljonit. Et, ma pigem oleks isegi lootnud, et veel rohkem on müünud. Ma arvan, et seal on lihtsalt see teema, et kuna Cyberpunk sai ilmudes nii jõhkelt vastu pükse, siis tegelikult siis praegus ongi natuke siuke nagu vigade parandus just selles kontekstis, et ka tegelikuses mängijad ei ole nii kerge käeliselt, et jah, et okei, et unustame nüüd selle ära ja anname ikkagi raha läbi Phantom Liberty. Eks siis ta kindlasti müüb veel ajaga, aga ma arvan, et tal on lihtsalt natuke vaja aega, inimestel on ka vaja natuke aega, et umbes, et nagu cheat me once, no. Jah. Yeah. No, DLC ka vaata, sul kõik täismängu mängijad ei osta garanteeritult seda nii kuni. Jah, et on nagu tegelikult suks rahast on suhteliselt kallis DLC. Mis ta oli? 30 euri oli vist? Et nagu DLC kohtas on palju. See ei ole DLC, ma ei nimetaks teda tegelikult DLC, sest ta on ikkagi pigem expansion, sest tal seda sisu on ikkagi, noh, ütleme, et mõne täismängu nagu tundide arve. Põhilugu ise vist oli mingi 13-14 tundi, aga kõrval missioone ja asja on ka seal ikka nagu piisavalt palju, et see kuski mingi 50 tundi saad seal kindlalt täis. How long to beat ütleb completionist on 30.5. 30.5, okei. Okay, no. Aga ikkagi selles suhtes, et ta on nagu väga, väga nagu mahukas. Ja aga see lihtsalt see eeldab, et sul on see täismäng olemas. Et kui sa nagu nullist ostad, siis on ikkagi kallim. Jaa, seda küll. Jah. Aga noh, mina ei tea, tundub hea tulemus. Ka Modern Warfare 3 väidetavalt teeb häid tulemusi, vähemalt Activisioni enda sõnul. Siin on nüüd arvamused lahku läinud. Muidugi saame süüdistada ka Xbox Taxi.
Sellepärast, et see Modern Warfare või Call of Duty üldse on ju vana teada tuntud Xboxi seeria, mis kohe kindlasti mitte ei ole Microsoftil olnud ainult paar kuud. Arvustused ütlevad, et on suht selline keskpärane mäng, aga siis, siis nüüd Activision ise pidi, pidi selgitama, et ei, ei, et väga hästi läheb, et seda, seda mängitakse mingid konkreetsed numbrid, konkreetsete tundide arvu toodi välja ja me ei leia nüüd seda õiget tweet üles, aga nagu seal nad ei rääkinud... rääkinud nagu mingitest müüginumbritest või mingitest allalaadimistest, et te mängite, et seda kumulatiivselt on seda kokku mängitud mingi miljon tundi või mingi siukses sellises nagu pakendis oli seda presenteerinud. See on see klassikaline statistika teema, et suured numbrid on ilusad numbrid vahet ole, et see tegelikult taga sisu ei ole, sest et ma olen ka näinud, et alaad, näiteks kui Twitchis teed, võtad seda mingit statistikat välja, siis ütleb ka sulle, et ja sinu striimi vaadati 180 minut või see 180 000 minutit teine, et tegelikult nagu jah, väga lahe, aga tegelikult see tähendab, et see mingisugune 100 inimest vaatas seda mingi tund aega enne. Nii, oota, ma leidsin selles more hours per player overall than Modern Warfare 2019 and Modern Warfare 2. Modern Warfare Zombies is the most engaging third mode in Modern Warfare history. Campaign players putting in more time per player in Modern Warfare 3 than the previous two installments. Sellised, selline statistika. Eks siis nad ei ütle mitte midagi. No põhimõtteliselt mitte midagi ütle. Mm. Tõesti sisu tühi, jah. Yeah. Aga no, engagement records on selle nimi lihtsalt. Mm. Aga naljaks oli see lihtsalt. Ja viimane uudis, hurraa, palju õnne Alland, Division Heartland võib peagi meie jõuda. See oli see mobiilikas, eks? Ei, see on see tasuta Division, minu mõnest. Oota, oota, nüüd ma pean vaatama, milline see mobiilikas oli, Jeesus Kristian. Jeesus Kristian. Mitte, mitte see... Nii, kus meil on seeriat, saame ka eraldi siit äkki või? Ei. See mobiilikal on mingi teine nimi. Jeesus. Vaatan praegu, et selle Divisioni Sandriks on PvEP. PvEVP. The player versus everybody versus player. Mm-hmm. Ei, player versus enemy ei, environment on see, ei või environment, jah. Oota. Ja environment ja, no seal ongi see, et sul on environmenti kui ka playerite vastu. Ja, Tom Clancy's The Division Resurgence on see mobiilin mäng. Issand, vahene Tom Clancy. Ja, ja kas nad mingil hetkel ei öelnud, et kolmas tuleb ka või, või... The Division 3 peaks ka tulema, jah. Jah, johkasi. Ah, septembris kus... öeldi, et early development selge. Siis ma mäletsin õigesti. Joppen puh. Siuksed lood, siuksed uudised. Tuus. Ma olen väga elevil. See on tore, see on tore. Vaatasin viimase nädala jooksul päris palju sarju, õigemini noh, kaks sarja, kaks hooaega vaatasin ära. Üheks oli Netflixist see Scott Pilgrim Takes Off ja teiseks oli Amazon Primeist The Invincible. Ja mõlemad olid head. Scott Pilgrim Takes Off on selline väga hea vaatamine, eriti siis, kui sa oled selle algmaterjaliga tuttav, sellepärast, et nad teevad asju veits teistmoodi. Ja see visuaalselt näeb tuus välja ja kõik näitlejad, kes olid selles live action filmis, on siin sarjas hääli tegemas. Hästi palju klassikalisi videomängu viiteid, obviously. Head mussi. See tüüp, kes tegi mängu mussi, oota nüüd, mis ta on, see teeb sellele sarjale ka. Oot, ma tean, kui sa mõtled. Jah, noh, ta something Gucci. Very grim game music. Anamana Gucci. Just. Täpselt, tema teeb mussi.
Et siis on hea. Ja The Invincible on siis Robert Kirkmani, ehk siis The Walking Deadi tegija superkangelase koomiksi põhjal tehtud animatsioon, mis räägib ühest noorest tüübist, kes saab supervõimed, sest ta isa on tulnukas, kellel on supervõimed. Ja see hakkab kaitsma maad ja värki. Mina hakkasin seda seriaali kunagi vaatama ja minu jaoks ta üldse ei töötanud, aga ma saan aru, et ta tegelikult kultuuriruumi kontekstis on nagu mingi sellise meemi staatuse saanud, et ma hästi palju näen igal pool neid meeme ja kiffe ja sellised asju selle kohta. Jaa, hästi palju neid think mark think ja look what they have to do just to mimic the fraction of our powers ja that's the neat part, you don't, need meemid. Need on kõik sellest seriaalist pärit. Minu jaoks töötab, ma olen nagu sucker for sellistele scenaariumitele, kus sulle pannakse mingisugune, nagu tõstetatakse mingi konkreetne nagu müsteerium või siis probleem. Siin tehakse nagu seda, et spoiler, esimeses osas juhtub selline asi, et selgub, et Marki isa, Omni-Man, kes on senimaani olnud üks planeedimaa suurimatest superkangelastest, tapab ära teised suurimad kangelased. Guardians of the Globe oli vist selle gruppi nimi. Ja siis nagu see seabki üles nagu selle küsimuse, et miks ta seda tegi? Ja nagu kuidas ta kätte saadakse ja millest saavad olema tagajärjed ja nagu see oli minu jaoks piisavaks ajendiks, et nagu see sari põhimõtteliselt kahe õhtuga läbi pingida. Okay. Ja nagu selle jooksul pakutakse hästi palju sellist kuidagi, noh, see on muidugi superkangelase võtmes, aga nagu hästi palju sellist coming of age storyt ja sellist enese leidmist ja sellist head, lihtsat draamat. Ja kuidugi sellised relatable probleemid olgugi, et see su peategelane on tüüp, kes suudab lennata ja kellel on superjõud ja sellised värk. Kui nagu seda superkangelase võtmes võrrelda, teise Amazoni hitiga, The Boys, siis mulle meeldib The Invincible rohkem, sest see kõnetab mind rohkem lihtsalt. Okei, päris huvitav. Siis võibolla peaks sellele uuesti võimalus anna. Jah, aga no siin on lihtsalt nagu võibolla aitab kaasa ka see, et The Invincible on hea sari, mis põhineb heal koomiksil, samal ajal kui The Boys on hea sari, mis põhineb võrdlemisi sital koomiksil. Mhm. Sellest mul on ka aru saanud, et see koomiks ei pidavad väga kuhugi kõlbama. Ja no ta on nagu, kui sa oled nagu suuke edgy teenager, siis The Boys on nagu suuke päris naljakas, suuke huvitav alternatiivne vaade superkangelaste nagu sellele kommuunil ja mühtasele, aga siis kui sa nagu loed seda edasi, siis sa näed, et põhimõtteliselt kogu see keskne teema on lihtsalt sama, et kõik superkangelased on mingid kiimas persevestid. Mm-hmm. That's about it. No nad on sellesse seriaal ikka nagu seda sügavamat mingit tasandid asju sisse toonud, et see seriaal töötab väga hästi ja ma väga ootan, et neljas hooaeg nüüd tuleks, aga vist ei ole öeldud, millal ta tuleb. Või noh, järgmine aastatis. Jah, järgmine aastatis. Kas ma ei näinud kuskil, ootama, ma ootan. Midagi nagu nägin, aga võibolla mäletan valesti. Nii, Uprox on alles ööpäev tagasi kirjutanud. Et millal? Plot ei taha, kästi ei taha, release date. Nii. Ja 2024. Never mind, mitte midagi head. Täpselt see, mis me teadsime. Mm-hmm. Need artiklid on tihti ilgelt väärtusetud. Ma lugesin Polygonis oli see, et kõik, mida me teame, Scott Pilgrim takes off season 2 kohta. Aga püent seisab selles, et selle koomiks autor ütles, kes on nagu selle sarja kõige seotud, ütles, et tema ei vitsi teist soo aeg teha. me tegime ühe aega, ait küll. Ja siis pead seal välja mõtlema artiklist, oh, millal võib? No tõenäoliselt ei võigi. Mm. Ega see on ju lahe spekuleerida lihtsalt nagu mingit sisu tootana. Jah. Mm-hmm. Vahel peab, mis teha. Mm-hmm.
Võt, need olid minu jutud. Kas kellegi on veel midagi südamel? Ei ole. Tahaks terveks saada järgmine nädal päriselt teha stuudios korraliku podcasti, sest tästi see kuidagi üle veebi tegemine. Ütleme niimoodi, et see peaks jääma sellesse koroonaaega ja kaasajal ikkagi saame kokku, et vähemalt korra nädalas võiks kokku saada. Loodame. Reklaamime kohe ette, et oi, suure pauguga tuleme tagasi, see oota peis fantastiline episood veel rohelisem green screen veel parem kui tavaliselt. Kohtume järgmisel nädalal, tšau. Aitäh, tšau.